بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وقيوم السماوات والأرضين، واشهد ان نبينا وحبيبنا وقدوتنا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه اجمعين، عليه من ربنا افضل الصلاه واتم التسليم، وعلى اله واصحابه الغر الميامين ومن تبعهم باحسان الى يوم الجمع والدين. أما بعد، فإخوة الأفاضل، أحييكم بتحية الإسلام: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال الإمام المجدد شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى: باب قول الله تعالى: إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين. D pẽga Wẽnnaam, pʋʋsa Wẽnnaam barka, yaa Wẽnnaam la bũn-naansã fãa gill soaba. Wẽnnaam n gãneg yaoolem neer wẽn-zoatb yĩnga, a leb n yaa naab la ning sẽn gɩdg maan tɩ gãng todga sã n pa neb nins sẽn wa n yaa wẽgem mens rẽmba. Wẽnnaam la soab n yaa yẽ rãenem ne yaoolem dɛm soaba, a leb n yaa soab n yaa yẽ saasa ne tẽn-gãngã naanegɔ la b yals tɩ tẽeg tɩrga. D maanda kaseto t'a yaa soab la ning sẽn yaa yembre tɩ sẽn tõog tɩ yaa sɩd ka be rɩlame soaba Wẽnnaam bala. Yẽ la naaba, yẽ la saoola, yẽ la goonda, yẽ la maanem sẽn dat soaba. Saglgã yita a nengẽ, gɩdgrã yita a nengẽ, tʋlsmã bɩ a nengẽ, yaa yẽ sẽn yeelme n be. D leb n maanda kaset tɩ d nabiyaamã Mohamad sallallahu alayhi wa sallam, tõnd yẽ nonga, d leb n tika, d leb n pʋgda, bala yaa Wẽnnaam tẽn-tʋʋma, a yaa yemb tɩrga, a yaa tẽn-tʋʋm yaoogɔ. Wẽnnaam sẽn tʋmsa ne lislaangã dĩini, a na taas bũn-naansã fãa gilli tɩ b bao Wẽnd yolsgã tɩ paamda ne a sora, la b leb n zãag Wẽnd gẽegã tɩ yẽ me paamda ne sora basgɔ. Taasa dĩinã ne pʋ-peelem la tẽeg tɩrga tɩ d kot Wẽnnaam t'a pʋʋsa la a tɩlga a ne sahabs la a zak rẽmba la ned woo neda nan dɩk b võona a ne lɩ-maoongɔ la tʋʋm sõmsɛ hal n tʋg n tãag laasra daare. Kota Wẽnnaam, Wẽnna naagd zãma kãnga maan tɩ dɩ lɩ-maoong rẽmba, la a leb n maan tɩ dɩ tʋʋm sõms rẽmba a ne nabiyaamã tikr la a pʋgbɔ hal n tʋ tãag laasra. Wẽnna kẽesd fãa arzẽna pʋga. Yaa lislaangã mabiiri, tɩ d yaa baab rãmba la yaab rãmba la koamba naag n yek taaba في مسجد أهل السنة والجماعة بدي زيار، نان لبن صهنة تابا لبن تيغ تابا إذا صبا وإنا ما قما للنبي محمد صلى الله عليه وسلم قما للإسلام با يا الإسلام بدا زين نبي ما لهم فوق نبي ما صحاب سي بامبو قما هي الإسلام لبغم بالم صبا يمري. La lislaangã ayar nan be rɩk n maan nebã waazu wãnkat la ninga b sẽn da kaongã wʋsgo, la ned la ning sẽn na n lebge wa nek nebã tawhiida ne nidg pãnga kɩ tɩ lislaambã tolg n baoonda tɩ lislaambã taoor soaba Mohamad ibn Abdulwahab rahimahullahu taala, a sẽn wall gaf n yaa gaf barka, gaf sẽn yaa neema, gaf sẽn yaa ãdem-biisã arzẽn sore ne rɩkrɛ wo sẽn yaa bugum sore neb sẽn na n tõdga. Mohamad ibn Abdulwahab tɩ gafa yʋʋr ya Kitabu Tawhid. Alladhi huwa haqu llahi ala alabid, wẽn yembg gafo n yaa Wẽnnaam hakɛ a sẽn doglg yemsã. Rɩlli gafame a beelame tɩ fasem sõng sã n beeme, ãdem-biig pa karemd gaf kãngã tɩ tudgr le paama wẽn yembg sore sã n pa wa n mikame tɩ kareng wãnkatɛ nia pa yɩlg ye, walma kareng wãnkatɛ kelg sõng pa zĩnd ye, walma kareng wãnkatɛ rɩk n tʋm pa naag ye. Wã fãa sã n naag taaba tɩ nia wã yɩlge, tɩ kelg sõng zĩndi, tɩ rɩk n tʋm be be a Wẽnd sakrã poorẽ, tɩ wẽn yembgã kote fo me paamda vẽenem ninga sẽn na n yiis f zɩɩlem pʋga fo ne f soaba Wẽnnaam sʋka. Wẽnna lokd gilla vẽenem sẽn tar barka. Rũndã yaa dag noor sẽn yaa rag no zɩsgɔ, tɩ mora paka a ne aya rɛ sẽn yaa aya zɩsgɔ, tɩ dag noorã me yaa sẽn ket n tar tõkrɛ a ne dag noor nam nins n laoogba. Mora sẽn da kõt vẽenemã fãa yaa sẽn na yel tɩ yemsã naag n bãngẽ tɩ pãngã yaa d soaba Wẽnnaam n so, tõogã yaa d soaba Wẽnnaam n so, yella fãa me a bee Wẽnnaam nugẽ. Ãdem-biisã yolsg paoongõ a bee Wẽnnaam nugẽ. Ãdem-biisã kẽ sɩbgr pʋga yɛmb pa tõe n sɩbg be, b zu-noogã yita Wẽnnaam nengẽ. Ãdem-biisã alhaala fãa a bee Wẽnnaam nugẽ. Rɩl yɛmba a paadame n yaa yɛmba, a yaa ãdem-biiga, a yaa malɛka, a yaa tẽn-tʋʋma, a yaa nebiyaama, a yaa zĩna, a yaa tɩɩga, a yaa kugri. A sẽn yaa yɛmbã, a yaa yɛmba, a pa tar daarɛ n na n lebg soab ye, a pa tar daarɛ n na n gees ne Wẽnd ye, a pa tar daarɛ n na n tõdg Wẽnnaam me. A yaa yɛmba, a pa tõe n yi beene ye. Wẽnnaam me sẽn yaa soabã, a sobendolmã yaa azalan, sobendolem la ning sẽn pa tar sɩngrɛ, wa amadan sarmadan abadan. Leb n yaa sobendolem la ning me sẽn kẽngdɛ, pa tar baasg laylay ye. Sẽn kella fãa yaa bũn-naanse. Rɩl pãngã ãdem-biisã ra wa tẽ tɩ wala wo yolsgã, wala wo tɩlgrã, Wẽnnaam rɩka lame n ning yɛmb baa yembr nugẽ, a bɩ Wẽnnaamã yentãag nugẽ. Na yɩla tɩ yemsã bao kãnegrã Wẽnnaam nengẽ, b bao yolsgã Wẽnnaam nengẽ, b bao tɩlgrã Wẽnnaam nengẽ. Yaa rẽnda n kɩt mora yeele tɩ dag noor kãngã yẽ na n kell n paka ne tõndo n gom Wẽnd ayar goama, tɩ Wẽnnaam ayarã a toglga tõnd yelle. Bal Wẽnnaam goma ne nabiyaamã sallallahu alayhi wa sallam n yeela yaa: innaka, ad foom nabiyaamã Mohamade, la tahdi man ahbabta, fo pa kãndg tɩ lebg lislaamã fo sẽn nonga soab bale, fo pa tõe n kãndge fo sẽn nonga soaba t'a lebg lislaam ye. Walakin allaha yahdi, la ad yaa Wẽnnaam n kãndgdɛ wãnkat fãa man ned woo neda, a yaa fo rog pẽta pa fo rog pẽta, a yaa fo sẽn nong t'a pa fo sẽn nonge, yasha'u, a ye yɩ Wẽnd sẽn data soaba. Wẽnnaam n kãndgda sẽn data soaba t'a yɩ lislaamã. La yaa bõn-yĩnga, yaa Wẽnnaam la bãngr naaba, Wẽnnaam la minim naaba, yẽ sẽn mi n sõmb ne kãndgrɛ. Wa huwa a'lamu bilmuhtadin, ala yaa Wẽnnaam la minim naaba sẽn sõmb ne Wẽnnaam kãndgrã. Wallahu ya'lamu haythu yaj'alu risalata. Tẽn-tʋʋmdlmã pa ned nonga la Wẽnd kõta ye, yaa Wẽnd sẽn data soaba. Allahu yastafi min almalaikati rusulan wa min annas, yaa Wẽnnaam tũusgu, yaa Wẽnnaam yãkrɛ. Kãndgrã yaa Wẽnnaam tũusgo, yaa Wẽnnaam yãkre. Rela Wẽnnaam yeel nabiyaamã ka sallallahu alayhi wa sallam: kãndgr tɩ tabend dĩinã, a pa be fo nugẽ ye, a bee Wẽnnaam nugẽ. Taoor tɩ d pa gom aya ra yell wʋsgo, aya r kãngã sigbã sabab n be be. Bal yãmb yam tɩ alqur'ana aya r nam wʋsgo, a sigda ne sabab rãmba. Yell ninga wat n yɩ tẽn-gãngã poor zugu tɩ Wẽnnaam sik aya rẽ n kell n kõ nebã vẽenem. Tõe tɩ yaa yɛla yiib wãnkat ninga, tõe tɩ yaa yella ye. Wo wãnkat ning aya r nam sãnda sigdame tɩ pa yɩ ne sabab ye, yaa Wẽnnaam miime tɩ yemsã tara tʋlsem ne t'a siki. Il aya r kãnga mora sãaga ne n yetɩ fi sahihi, ay sahih al-Bukhari, wa ya sahih al-Bukhari wa pʋga, عن ابن المسيب عن أبيه. ابن المسيب رحمه الله تعالى ورضي الله عن أبيه، يا تابعي، لا ابن المسيب تابعي، ابن المسيب يا تابعي، لا بابا يا صحابة، سعيد بن مسيب ابن حزم، ابن حزم، حزن ابن أبي وهب، دليل ويا تابعي يا بانغدا. قال ابن المديني: لا أعلم في التابعين أوسع علما منه. ابن المديني أيتي صحاب سكرم بيس فوقا يبا مي بكرم بيغ هنتار بانغري يدرا كانغي. ابن المسيب، سعيد بن المسيب، أبانغرا لو إنام هن زلغني مدينة بانغدا بندا بيتو بونتي بانغدا با يوپويا، مدينة بانغدا با يوپويا تي دنيا وفامي بتيري يوا يا بيمبري. سعيد بن مسيب يريغا حديثا أبابا وننغ أبابا ومي لا المسيب، أبابا وا المسيب يرى صحابة أي نبيام صحابة لنا يلي عن أبيه. سعيد ريغ حديثا أبابا وننغ هي صحابة. الصحابة سوسو أبكار ما بقوا ما وينام دين. قال: لما حضرت أبا طالب الوفاة، كم تغمسرم هو أبا طالب بعد تغايا باسون لا باغا وانكينغم باتار دبوينغ وانكات نيغا بتون يا كابتيبو نيني دي يكلي ليل عرب سبوندا وانكات كانغا تي كوم وامي، كوم وامي ني يام تيب موها لا يام جيسو لا كاي aton yikare pooren me kwa bad mo seedame tɩ kũum toore bãa kɛglem toore pa bãa kɛgeng la kiide kũumã yaa yella to tɩ bãag me yaa yella to nina tõnd bẽeme n wa looge rasmã yopoe tɩ yaa yãmb ne sẽn logsda bala tɩ rẽ poorẽ t'a ya wa yiki hal tɩ bã-tardbã sãnda a wa tʋm mum sãnda la a ket n kẽnda moosem yet kʋ-tar bas bãada nina ye bãag woto kʋ-tar bas bãada tardbã lebgd wat n kiide ye tɩ bãada ket n dɛga yẽ Wẽnnaam kordgo la a tagmas nambã mi n wayame tɩ nebã me mi n wãag b tẽebo rel arab sã kell n yeela yẽ buudba lɛ tɩ kũum wa yaa zagla t'a yaoog n nan pa ki kɔa illa Abu Talib ya nabiyaam saam-bilã a wa n loya bãag woto tɩ bãagã wa kenge bãagã sẽn wa n kenga sɩd kell n yɩ bã-kãngã n yɛɛ yõore wa Abu Talib me y fãa tog n mia a sẽn yaa ned ninga. Abu Talib y tog n mia a sẽn yaa ned ninga a sẽn yaa nabiyaam saam-bilã pa bãn-kãngã soaba ye bal nabiyaam saam-biã pɛdb meng la wẽnd kãabẽ tɩ b bɛɛ bugum pʋga wo Abu Lahab d ra togsa a yella ka bilfu rel paas n yaa nabiyaam saam-bilã. La b sẽn dat a bãngrã zĩ-kãngã wa ye yaa nabiyaamã koglgã sallallahu alayhi wa sallam. Mak rẽmbã, mak taoor rẽmba, b wa n naag taab noore tɩ b yiis nabiyaam tẽngã. A saambila Abu Talib n yi kẽed pa saagde. A yaa sababo t'a Abu Talib ne nabiyaam sẽn pa dĩinã ye wã, a sak n deega toogo naag ne nabiyaamã tɩ mak rẽmbã ning b ãmbargo, b ning b hisar yʋʋma tã. Ned pa koosd neba, ned pa raad neba, ned pa furudba, b pa furud neda yʋʋma tã. Tɩ nabiyaam bɩ Abu Talib zak wã tɩ toogã naag n tat b fãa. Baa ne rẽ yeelame yẽ sakre, amma yẽ biigã a pa kõt ne tɩ sɩbg la ye. Rɩla sɩd yalsa ne nabiyaamã sallallahu alayhi wa sallam. Yʋngõ n wĩndga mak rẽmba wa n tigma taaba n kẽng nabiyaam nengẽ, n kẽngã Abu Talib nengẽ yɛɛla t'a sõs ne nabiyaamã. Sã n yaa naam la a rata, bãmb mak rẽmb na n zemsa taab n dɩk mak naamã n kõ. Bala ne naam pa zãr ye, yaa yẽ yaab rãmbã n da zãad naam, yaa nabiyaam yaab rãmbã n zãad naam. Sã n yaa naamã la a rata, a rag n yaa naam biiga, bãmb rɩkda naamã n kõ. Sã n mikame tɩ yaa pʋg neeb la a rata, bãmb na n yiisa pagba sẽn furo la pa furo fãa n doog ka t'a wa gẽese n feoog neer ning yẽ sẽn vɩɩs n data. Sã n leb n mikame tɩ yaa arzɛka, bãmb na n gesa mak commerçant fãa gill tɩ ned fãa pasga rẽ pʋʋn sʋkẽ wa. Fo sã n dɩka fãa n naag taaba, ned pa le geesd f ne arzɛk makka ye. La f bas yell ning fo sẽn goamdã wã. A Abu Talib sẽn gesã, yã wã sɩd yaa solution yã wã. Ay nabiyaam sãn dɩk yã wã yembre, tẽng rẽm paam laafɩ, bãmb me paam laafɩ. Bal yẽ koglga nabiyaam tɩ yaa biika ye, pa toogã noomã lame koa t'a sɩd bool nabiyaamã n togs woob sẽn togsa to-to. La nabiyaam yeb sã n dɩk wĩntoogã n ning m goabg n ka dɩk kiuugã n ning rɩtgã ou bien wĩndgã rɩtgẽ wã, kiuugã goabgẽ wã, mi tɩ naam yẽ pa yɩdẽ wã ye. Ned tõogã n sek wĩndg bɩ a rɩtgẽ wã tɩ kiuugã bɩ a goabgẽ wã, yaa naam tɛka. Tɩ b sã n da tõe n kõ yẽ naam kãngã buudu, wallah yẽ sẽn tar yell ninga pa basd yʋng pa gomd wĩnd goama. Sã n kʋr bãmb sẽn na n zĩ gomd mak naam goama, pa naam yell ye. Zĩ n gomd mak pagb goama, pa pagb yell ye, pa arzɛk yell ye. Wã yẽ wẽnd n tʋmsmã tɩ m pa taasa wã m halkra bɩ a pʋgẽ be yaa tɩ la y tɩ m taasa. La Abu Talib d sã n ya woto, fo soaba sẽn saglg fo tɩ fo goma gome tãnke mame be vɩɩm pʋga bũmb pa tat fe. Donc a yalsga zĩig tara pãnga. Rɩla kũumã sẽn wa n wa wã t'a gãe bãagã, a nimbãaneg yõka nabiyaamã alayhi salatu wasalam. Bala dĩinã ãdem-biig ne fo sẽn tɛɛla to, a ne fo sẽn tʋm tʋʋm bɛd-bɛdã pʋgẽ to, rɩl tɩ liimoong zĩnd tɩ fo paama nafa wa laasra. Liimoong sã n ka be yo, Wẽnnaam yel: "Wa qadimna ila ma amilu min amalin fajaalnahu habaan mansura." Wẽnnaam présente b tʋʋm bɛd-bɛda woto. Yãmb yẽ n tʋʋm wã la pa sẽn tõnd dɩk n yao laasr ka ye, a fãa lebgda poussière sãyẽgdem. Bala yẽgr ka be sẽn ya liimoongẽ. Ad ra belgd meng dẽmba biisi, dĩinã ya liimoongã la a yẽgrã. A beelame tɩ dĩinã ya wo ned n wita ne koom, a koom ne lokɔ, lokɔ me pa zãad n loog ne dɛ. Fo na n wii koomã n kul ne la lokɔ pa zãad n loog ne. Fo sã n pa tar laaga, fo ket n bɩ zaalem pʋga. Fo sã n wa ne yãaga, fo ket n bɩ zaalem pʋga. Fo sã n pa tar laaga maana, ya wo ned sẽn na n tʋʋmd dĩinã tʋʋm la a yaa kɩfra, a pa tar zĩig n kiigdẽ. Walma a wa ya ne yãag n na n wa wi koomã, c'est à dire wo ned n na n tʋʋmd la a yaa lagm n taar soaba, a pa na n kul ne baa faa. Donc ãdem-biig me sã n ka liimoongã ya woto, nabiyaam me yaa miire, nabiyaam miire wa sallallahu alayhi wa sallam. Rẽn kɩt nabiyaamã a na n kẽngã nengẽ. Nabiyaam kẽnga, jaahu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, wẽn tẽn tʋʋmã yikame n kẽne n ta n zĩnda saam-bila zugẽ. Wa indahu Abdullah ibn Abi Umayya, t'a Abdallah ibn Abi Umayya rẽ tɩ yẽ yaa kɩf n kogle, nabiyaam mikame t'a be be. Wa Abu Jahal, nabiyaam mikame t'a Abu Jahal kɩf n da taoor soaba tɩ yẽ me be be. Hadisa sãn na n kelga na-kẽndrame ya wo a Said ibn Musayyab, baaba Musayyab, yẽ me bɩ be, bal yẽ me yaa Makhzumi. Yẽ wo Abu Jahal o Abdallah bn Abi Umayya o fãa yaa penda yendẽmba. Donc bãmba b tãabã fãa naag n bɩ be, wala wo Imam Alhafiz sẽn yeel to-to b tãab n fãa naag n bɩ be. Faqala la nabiyama alayhi salatu wasalam sẽn ta wã, a pa ges bãmba tɩ b yaa kɩf n kogl kogl, a goma ne saam-bila. بعض أهل السنة والجماعة إذا حضر مجلسا ورأى أصحاب الإمام إمام الكبيرة يهاب ويخاف أن يتكلم. ليش؟ صاحب الحق والقرآن والسنة تخاف على من؟ سنة مهم بسندا وبسان وتاتي يقوي غريكره tɩ yaa bɩdga moyen bɛd-bɛd n be be la n yaɩsd, a pa le rat n dɩk koɛɛge, a pa le rat n dɩk koɛɛga koam b minim nebã to-yã la nebã zãngrã, a yẽ basdame tɩ b gom bala. Fo sã n paam ba minita yembr tã, rɩk yẽ n taas nabiyaam sũnnã sallallahu alayhi wasallam. Fo la sɩd soabo, alqur'an soaba, nabiyaam sũnnã soaba, ãn la fo n zota. Sahib alhaq la yakhaf. Sã n pa wa mikame tɩ yaa pɛk n be tɩ f yaɩsdẽ, yẽ mosã ned fãa ne raoodo. Mam pa tõnd na n tõnd dee pɛk lame tɩ yet fo pa tõe la f reego, yẽ ned fãa ne raoodo. Pɛk reegd sã n be be tɩ f ka raood n deegdẽ, a yẽ fo me raood tɛk la f tʋʋmda la ãmba wã yaa rɩk kalima bale. Wãnkat ninga sã n na n dɩk kalima wã, a basdame la a lebg n pẽgd sẽn zĩba t'a sheek zagl nam sẽn paam wa la fo sẽn da maan nia n dat n vẽneg yel ninga, vẽneg yẽ soaba bala. Wa hakada pa yetɩ fo ra wa ne goam sã yõgend y sũyã ne taabe la re rɩk tɩ bɩdga mor waame n teem na kẽndr wa a zug yẽ. Sã n mikame fo ra pa tʋʋd neba tɩ ya sũnnã wã vẽnegre kontĩndame. Wa hakada rẽnd nabiyaamã alayhi salatu wasalam n ta n kẽ saam-bilã nengẽ wã, a mikame tɩ yaa mak kɩfr namba bɛd-bɛd sẽn yɩɩda. Abu Jahal wã yaa Abu Jahal yẽnda reeg kɩfndlmã, yẽnda yaa a zeng raoogo, yẽnda yaa zeng raoogo. Mak pʋgẽ wã zu-loɛɛg sã n da wa dĩinã yell ne kɩfndlmã yella, yaa Abu Jahal nengã la b rengd n kẽng n tɩ bao n gese yella na n maana wãna. Walid ibn Mughira a wa n dat n na n tuub yẽ, a wa n datame n na n tuube tɩ nebã yaɩse bala a sã n tuubi a bãmb pãngã komsem, a yaa yẽgr wʋsgo la a wa n kelga alqur'ana t'a yeel tɩ alqur'ana yẽ sẽn kelg to-to wã tɩ saood ka be tɩ yẽ yam pa mee wɛ, bag bʋgd me ka be tɩ yẽ pa mee wɛ, yĩn-yɩɩnd ka be tɩ yẽ pa meb wɛ. Yẽ wã pa tar tokr ne a baa yembre, yẽ wã pa tar tokr ne a baa yembre. La b yetɩ fo yãab yaa wãna la yet a yẽ sẽn mi bale sɩd ya sɩda sɩd toore ziri toore tɩ b yik n zoe la basa tɩg n yeela Abu Jahal fo sã n pa paam yã wã a sẽn gomd gom ninsã bãmb yaɩsd ka la beoogã na naaga Mohamad ne a zãma wã sallallahu alaihi wasallam. Abu Jahal yet sã n re bɩ basa ne t'a yik n tar na n gom gomde a sã n da yaa lislaam n na n gom ne ya wã ne kɩfra naan n tuume. A sẽn gom ne gom ninsã yã wã kell n yãka dĩinã n yeele tɩ ay adma meng miim tɩ m sẽn taa nengẽ wã a saoa maam tɩɩm la m lebg n wa yiribd ka wã. A yẽ meng sẽn da kɩɩs yɛl ninga. Idan tõnd tʋlsmã yaa bõe Abu Jahle a taoorã pa rat n yeel yaa reega taoorã ne pãng woto bale. Goamã minim la nebã yam liibgu la nebã menemsgɔ a ra sogla a fãa. Yẽed n be be tɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam mi tɩ mak tẽnda raoogã pʋga nabiyaam pa tar bɛ n taa Abu Jahale. Yẽ la sẽn zĩ wã yaa yel-soalmã zĩiga Abu Jahale ne Abdallah bn Abi Umayya la bn Musayyab bãmba b tãabã n zĩ tɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam t'a yeel: yaa am n saam-bila, qul yeele la ilaha illa Allah, yeel gom-kãngã bala pa le yaa pʋʋsg wankat wɛ bala sẽn gãe gãag ninga bãmb pa tẽed ne yikre, pa le yaa zak wankate, pa le yaa higiind wankate, pa le yaa no-loeer wankate, pa bũmb baa yen wankat yaa fo n yeel la ilaha illa Allah. Bõe yĩng t'a yaa t'a yeele bala yãmb na wa wʋma wa zu-moor t'a yeel yãmba ad la ilaha illa Allah yeelg bal pa nafd ãdem-biig ye tɩ yaa sɩdme koe bala tɩ bõe yɩ-yɩɩndb yet la ilaha illa Allah wa wɛ baa bag bʋgdba la tẽn-kug rãmba la muna n fɛgsɛ bee t'a la ilaha illa Allah pa na n naf be la ya bõe yĩnga tʋlsem ning sẽn bɩ a pʋgẽ wã b pa rɩka ye. La Abu Talibɛ sẽn yaa nabiyaam saam-bilã a miime la ilaha illa Allah wã bãmb mi a yeelgã võore fo sã n wa yɛta yaa bõe n bee b miirẽ pa nabiyaam wa n be Madina wa nabiyaam wa n be Madina yaa nebã lebga groupe a tã mumina kifra munafika la nabiyaam wa n be Maka yaa groupe a yiib bale mumina kifra ned na yel la ilaha illallah ne zɩlem la tɩ ka sũurẽ wã yẽgra ka be wa ila Abu Talib sẽn sã n yeel ne zɩlemda yaa sẽn bɩ a sũurẽ wã b ra mi a maana wã me ma kifra namba ra mia la ilaha illallah wa maana b miame tɩ pa naanega goam la a sẽn gomde b miame tɩ pa soolmã goam la a sẽn gomde pa kʋʋbã pa vʋɩngã goam la a sẽn gomde bala bãmb ra miime tɩ wã yaa wẽnd n maand wa dalil vẽeneg n na n wilgrẽ nabiyaam yaaba Abdul Mutalib Yemen naabã Abraha wobda rẽmba n na n wa wã alkaaba wã b kɩtame tɩ b kẽ Maka na n deng n valemda économie wã yãmb la mi tɩ tẽng woo tẽnga b sãn dat n zab ne yaa économie wã la b a takd ne pipi yãmb pa neb n ning tõnd mabiisã Mali zu-loɛɛg pʋga na yɩl b valemde ãdem-biig n ki ne burkĩnd sã wã sẽn kaoosa burkĩnda n na yaafdo almuhim a kɩtame tɩ b wolg mak rãmb yʋgmã fãa n yiisi tɩ tẽngã rãmb min tɩ bãmb valemdame t'a yaoog n tʋm tɩ b bool b naabã tɩ wa tʋg n mikame tɩ naabã yaa nabiyaam yaaba yẽ lame da yel tɩ nabiyaam naamã rag n bee nabiyaam nam rogmo nabiyaam yaaba Abdulmutalib yẽ la naaba Yaman naabã sẽn yaa Abdulmutalibã wẽnda sẽn kõ daraja la a kõ ziiri ne zu-zẽkrem la zãntlem la neerem yẽ pa le rat na n vẽnega naamã a taoor yaa ye kɩtame tɩ m na regl naamã goeela a sigame n zĩnd tẽngã bala goeel sẽn yaa yẽ rẽ wã buud ka be tɩ yã wã na n zĩnd kɔa nabiyaam yaaba sallallahu alaihi wasallam t'a n zĩnd Abdulmutalib la yaa la Abdulmutalib yaa pʋʋsg la m dat n pʋʋs fo la m leb n kõ f kɩbarɛ tõnd pa wa n dat n na n zab ne yãmb ye la yaa roog ning sẽn bɩ a yãmb tẽngã pʋga yẽ la tõnd rat n wã kelg Abu Talib n na n yeela dɛ fo koamba wa n kãaga mam yʋgmã e Abdulmutalib fo koamba kẽe Maka n kãag mam yʋgmã yʋgem koabga par be yʋgem kobsi la b kãag ya naag ne nebã rẽ n looge ya maam la yʋgmã soaba m yʋgmã la m dat roog yĩng yãmb n dat n wã wã sor beeme bad roogã tara soaba. Yẽ me na défenda roogo wom sẽn défendem yʋgmã bɩ ba woto. Yẽ me na défenda roogo wo mam n défend n deegem yʋgmã. Yẽ la b mi yeel yaa wã fãa yaa limoongã kaalem kɔa sã n pa rẽ roogã yaa yãmb fãa fãa la rẽ baa tɩ y mi tɩ yaa Wẽnd n na n sõnga roogã yaa yãmb la Wẽnd yembse tɩ Wẽnnaam yet tɩ y yals ne a dĩinã tẽngãngã poor zugu la limoong kãngã ka be wa wala wo tõnd n bed misrã ka woto wa yaa d ra rɩk bilgr ne tõnd misre wala neb sẽn na n maan b zĩiga dat n na n tũ Wẽnde nebã taab wa rat n deege la b le poor n maan tɩ ay ay yaa Wẽnnaam ming la d ra bao ya sã n na n dee yaa bas Wẽnd pa na n basa bɩ la yãmb leb kɩreng n zĩ yãmb pa mi tɩ b na rees y misa wã fãa sã n pa yãmb rẽ ra modg ye lislaam pa wẽgd dɛ zĩig sã n pa yãmb zĩiga bɩ ra modg ye ra kẽes nebã me zu-loeese zĩig ninga nim wat n tʋg n yẽeda zĩig sẽn pa bãmb rẽ yaoogmã sẽn huis lislaambã mosã tɩ b wat tɩ tõnd la b rat n maan woto yãmb n maan ne ãnd n maan yã pa yãmb rẽnd ye wa hakada almuhim tɩ lebe a yeel lame tɩ roogã a tara soaba. Donc la ilaha illallah wa sẽn wa n wa wã b pa le bãmb pa gomd sobendlmã zĩig wɛ bala bãmb meng la sẽn da gomd yẽ tao tɩ la ilaha illallah wa goamã pa wa b ra gomda rẽ saasa b mim t'a tara soaala bãmb mensã tara soaala fãa. Donc Abu Talib sẽn yet la ilaha illallah miime tɩ yaa loeegẽ wã yaa sũurẽ wã nabiyaamã alayhi salatu wasalam yeela yetɩ la ilaha illallah kalima kalimatun tɩ ya gom-biya n tão la ya gom sɩsg de gom kãngã bala uhajju laka nan dɩka lame n maan n tak ne tak n taare bɩ maana nan dɩka lame n tiki n maanem dalila foom saam-bilã yĩnga laasra daare inda Allah Wẽnnaam nengẽ t'a kẽes f arzẽna fe n yeel gomda bala wã yaa nabiyaamã alayhi salatu wasalam ko ne yũmã kɛɛrɩla y ka na kɛ fisri walba ye neer sã n maan n kõ fo ra yɩ sõm zɩt ye neere sã n maan n kõ fo ra yɩ sõm zɩt ye lala anta ka da'i o ned na n maan da'wa tɩ fo ta zĩiga tɩ neb sãnda yik bãmb me kʋb sũyã tɩ yãmb na n yãag taaba fo yella wa n lebg zɩsg to fo ket n neeb la walma fo kẽ tẽngã tõnd ra rɩka a bilgr ka wo nina n tõnd deng wogdg ka la Wẽnnaam maanam t'a wogdga yaa sɩd wogla woto bale t'a kɩdsd n tɩ yɛla wat bile yembre yembre t'a tog n talla yao biiga ou bien saam-bil bii ninga village wã n wa pims pims yẽme village wã tʋm n dooge la a wĩnga raaga zĩiga tɩ zĩig pʋgẽ wã t'a sɩd yik n lebg wogdg neda baa fo n zẽk to fo pa tõe n yĩm yã wã yelle no t'a peresda maam t'a tʋʋda maam t'a maanda woto woto yẽ pa sabab tɩ fo yĩmã yelle ayo bala sẽn maan fo me sabab ningã pa yɩlem diib yaa ye. Donc baa namsd fo baa tʋʋd fo baa zãngd fo idfa billati hiya ahsan yẽn deng fo ne manegre yẽn deng fo ne manegre donc ra yɩ sõm zɩte ya rẽnda n kɩta Abu Talib a nabiyaam sõgenegã la a nabiyaam koglgã la a nabiyaam yãagrã yã wa yĩn sidg bee ne nabiyaamã ne neda na n wa maan kaalem kɩfendlmã zug n kell n tɩ kẽ bugmã e ya nin-bãanego la Wẽnnaam sɩd kʋma nabiyaam nin-bãanegã pʋgẽ laasra bugum koamba fãa tẽma bugum sẽn tog n yɩɩd ne faaslem yaa Abu Talib bala beelame tɩ yẽ yaa bug-saala yiib bale bug-saala yiib bale la b rɩk n na n sɩbg ne la bug-saala yiibã a taba la ne na wã t'a zugã kal kõta kõta wɩɩbd be ne neb nins n ta bug-saala tãabo la neb nins mengã fãa sẽn tolg n be bugmã pʋga na kãndgd na põsgdo Wẽnnaam yet dhalika yawmun asib. Yãmb sã n dat daare zu-loeeg sẽn pa bɩ poorẽ, ad yaa laasra daara. Zu-noog me sẽn leb n ka bɩ poorẽ, yaa laasra daare. Wẽnna kẽesda zu-noogã pʋga. Nabiyaamã sẽn gom woto wã, sallallahu alayhi wa sallam, أنت أهل السنة والجماعة لا تظن أن أهل الباطل سيسكتون أبدا. أهل السنة والجماعة يمتين رمتي زيلم بيدا رمينا سيندم لا patõn sĩnd wɛ bãmb me na n gomam. Yãmb vẽnegda tawhiidã yaa zaam n nanda. Tõnd karen-bi-taas n kõ maam pag yen video kɔa, yaa rasmã noorɛ a n kẽng arab tẽnsã tɩ b na n maan nadwa la a yeele tɩ tõnd Burkina ka neb nins sẽn yag tɩ bãmb yaa sũnnã wã rẽmba ne neb nins sẽn yag tɩ bãmb yaa Tigaani wã rẽmba, tɩ b fãa yaa maan tɩ gãng todg rẽmba, tɩ bale sũnnã wã rẽmba tɩ b yeelame tɩ pag koɛɛg yaa yãnde, hal tɩ b yet pag pa tʋg n karem Qur'an tɩ ned kelge. Yãmb mi wʋm gom-kãngã ka tɩ la Tigaani wã rẽmba tɩ bãmb me ay kõma arabĩnda meng pa fasi fasi woto, tɩ bãmb me ay tɩ b basa paga woto, ay n pa kõ hakɛ rãmbã n yɛɛba a yella pa naas sʋke. Fo sẽn na n yi fo tẽngẽ n lo tẽngã tʋ n tʋg n gom fo tẽng dĩin wa n yaa yel-kãngã fo yagb zaal. Ahlu sũnna ne n bʋg n yet pagra karem Qur'ane baa fo me yaa n dat n yage fo yaa n pa neb n karemdã ya Allah me yiise hafizat ram Burkina kan tõnd dɩk n kõm paal ne ahlu sunna wal jamaa sẽn yiis kõm pagba sẽn dulus alqur'ane pa belg pagba tɩ f karem n taasame t'a pa mi alhamda de sẽn dulus Qur'ane ba ya concours namba pagba sẽn min na n yika n kẽng me sãn pa ahlu sunna. Tõnd n tar dʋʋr ka sẽn zãad pagba sẽn na ta 95, 69, 90 tɩ b rulsd alqur'ane la b karemd alqur'ane la b taasd Wẽnnaam dĩinã. Fo sã n kong wẽn zoɛɛga bɩ f ra yag n doglg ne bɩ pag koɛɛg yaa yãnda yaa pa ahlu sunna wal jamaa goam wɛ yaa bõe yĩng tɩ dĩinã pʋga bɩ d pʋʋsg yalsg pa tɩla ye ne fo karema da bʋrɛ n pa yã wãnda fãa wee tɩ ahlu sunna wal jamaa n yeta koɛɛga yaa yãnde. Fo meng n gomda fo pa mi tɩ fo pa zot yãnd yĩnga. Donc rap sẽn wa ne bɩdga koees pa tɩlgo pagb sẽn na n vʋʋd n wat ne mao ne fũ pok sẽbr yaa yẽla f la yiib zĩiga ra wa n na yaafdo. Almuhim sũnna goama ra goam n tẽede tɩ bɩdga rẽmb na n sĩndame. واحد nina wa teelame tɩ no tɩ bɩdga mo-kãngã t'a yella tar pãngde a mi goam ka yaa mosã la b lebg n valemd kae bɩdga rẽmb valemdame wã sã ne dũni wã poor zugu neb ra pa be n tõe goam wo bɩdga rẽmbe. Bad ahlu sunna wal jamaa goam wʋsg ka be n yaa alqur'ana ne hadisa yĩnga pa sakd kẽnem n yi vʋʋgẽ wã la bãmb nengẽ kẽnemdame n yi vʋʋgẽ. Yãmb sã n karem Siyar A'lam Nubala l'imam Zahabi yãmb na yaa yel soalem kao bɩd'a moor sã n da tolgdame n gom wa zĩnde tɩ yẽ meng pa tar dalil n tõe tɩ wẽnd be be lame a gomda dĩinã yell n gom n gom n gom n gome yẽ la n pa gom ne aya pa gom ne hadisa t'a kell n wa yi vʋʋg n bas maande wo tõog bõe la yẽ na n tik bala fo yẽ pa tik Qur'an n pa tika tɩ bõe la yẽ na n tik ye tɩ wẽnd be be lame ya bɩd'a moẽmba yella bɩ dĩinã pʋgẽ wɛ dĩinã pʋgẽ la b goam yã sã yẽ ne dĩinã pʋgẽ menga gaf na n bas n walla yaa bɩd'a moẽmba n wall yɩɩda sũnna rẽmb wa bɩd'a moẽmba sẽn gʋls woto yɩɩda sũnna rẽmba bale wãnkat n zĩnd tɩ dũni wã fãa lislaambã naab meng bɩd'a more t'a yãagd nebã bɩd'a wã pʋga fo meng sã n wall gafo bɩd'a gafo sãnem la b kõt fo. Donc wãnkat kãngã yãmb sã n wa be zamaana tɩ yãmb paam tɩ sũnna bãngd b waoogẽ la b sẽegd sũnna bɩ kɩdme tõnd goma yãmb mos-mooga Mohamad ibn Abdul Wahab sẽn wa n na n wa wã sũnd mor sãn be be me wʋsga fãa pa tõnd gom b sũnna yell menge a wa ne nebã n gilgd kaba wã t'a na n sʋka karen-saamba ye yãmb pa ne nebã n gilgd kaba wã ninga yã wã pa yõsg ne nabiyaam sũmo la yetɩ n bɩ sõngo ad tõnd bɩ sĩndg zamaane ne n la ra gom zamaane. Donc wilgame tɩ b mii sũnna la pa tõnd gom ye. Tɩ yaa bɩdga wa rẽ mosã n so weerã n dãmbd n datẽ. Surtout b sã n paam n pẽneg naaba, wa sã yaa sũnd mor n pẽneg naaba, rɩk y bilgri. Côte d'Ivoire naabã sũnd moẽmba pẽb la wʋsgo, pa woto tɩ b yik n yõgenege tɩ Côte d'Ivoire dĩinã meng tar widgr bale, bãmb me sẽn mi neer bale. Sũnda rɛm tʋmd b tʋʋma, sẽn pa b sũnda rɛm tʋmd b tʋʋma. La sã n yaa bɩdga wa rẽmb n pẽnega, yãmb paam yell bale. Halat nam n be be a lebg yẽsa wat n dɩka d karengã tã. Wẽnna yaafd bale. Nabiyaamã alayhi salatu wasalam yeela a saam-bilã t'a yeel gom-kãngã tɩ arzẽna mosã lebga nabiyaam meng ne Wẽnd n na n goama yelle. Yẽ n yeel gomda, yẽ yãka a taooga, yẽ kɛlla a koll arzẽn n kẽ. Kelg bãmba biibã sẽn yeel dɛ, bãmba b tãaba Abu Jahale, Abdallah bn Abi Umayya a ne Almusayyab, b yeela lame yaa: atargabu an millati Abdulmutalib? Bala b gesame tɩ wo Abu Talib sɩd rat n yeelame la b yeela yaa: fo meng saam raoka dĩinã la f rat n basɛ, f rat n basa f saamb dĩinẽ. Dĩkãngã goamã yĩnga bala bãmb nengẽ nabiyaam yẽ biig b nengẽ yã wã goamã yĩnga la fo rat n basa f saamb dĩinẽ. Fa aada alayhi nabiy sal llah alih sallam. Nabiyaam pa kelgbde, a lebg n yɩlma gomdã: n saam-bila, yeelem sẽn yeel fãa. Fa aada, tɩ bãmba me lebg n yɩlme. Fa kana akhiru ma qal, t'a gom baasdgã sẽn na n yeele: huwa ala millati Abdulmutalib, tɩ yẽ loogda ne a saamba Abdulmutalib dĩini. La bee tɩ zĩ-kãngã a yɩɩlame dɛ yetɩ: wallah, dũni rãmb ning m zãng ne kũum yaɩsa, yẽ rabeem n be dẽma tɩ m pa yeele tɩ m biiga dĩini la m dĩini la ka m meng miime t'a dĩinã la dĩini miime la minim kãngã pa nafa ye. Ad n biisã n maan rabeem yaa tõnd buudã roog na wa yõk m yĩng la mam me yaɩsd ka ye. A miime tɩ yaa lagm n taare yẽ la n yõk fa la fo n yaɩs tara yõk fã, yõk fo dũni la laasrɛ tɩ lagr ka le be wa. Ges yel-soalmã zĩiga Abu Jahale b kʋya yẽ Badr daara, yẽ kell n pa tuube. Abdallah bn Abi Umayya ne Almusayyab, bãmba biibã fãa tuubo. Neb nins n yɩ sababo tɩ nabiyaam saam-bilã pa tuuba, bãmb menga lebg n tuuba. Ya rẽnda n ket Wẽnnaam dĩinã pʋga a yel-soal n be be. Baa tõnd min gomda neb nins n da kell n yalsɛ yetɩ sũnnã pa yɩte. Ma bii sãn da yet no tɩ koam pɛdb n lebg sũnd rẽmba tɩ b ra le gom tɩ namsdbã pa namsdb dɛ, pa namsdbe, pa sɩng bãmba wɛ. Yãmb sãn wa yã ned woo ned sẽn zabd ne sũnnã tɩ pa pʋ-toogo, a sã n wa fasem daara a lebg ne wa ya sũnnã pʋga, yaa sɩd la a ra zabd ne, a ra zabdame n tẽeg tɩ sũnnã pa sɩd ye. A sã n wa bãng daare a pa na n yals wɛ. La neb nins sẽn zabd ne pʋ-toogã sʋʋdã kabra yembr n be be wo gãana woto, kabra roogã woto, b tõnd b suiida ligdã, ligd vãada woto sẽn na ta 50 piiga, 50 woto yʋlg piiga, b suiida ligd vãada n tẽoga n yood n dɩk n loone, pa solgdme basdame tɩ nebã bala wo neb n na n ta neb million wat n yaa tɩ ned fãa yaa fo nug bũmba la fo daooga yagne, tɩ rẽ me tɩ b be be n maan tɩ dao fẽo bɩ yaa fo noog fẽo, dao fẽo, fo pa na n ning bedre. Donc a gardien wã makame, bõn taoor soabã makame n kong n yeele tɩ no tɩ neb nins n dat b wẽn yembga bɩ pa wẽn yembga zugu la yaa nebã ra wa, nebã ra wa, nebã ra wa paka foo la yẽ meng miime la ligd ning n kẽesda pʋgẽ wã, yẽ pa tõnd bas la a gom wẽn yembga goame. Neb me n be be n mi tawhiida woto. Tõnd yã mora yembr wa n na maan conférence t'a tall sheek namb n wa zĩnda kɩrenga. La rat n gom tɩ Wẽnnaam pa be tẽn-gãngã zug saasẽ ye, tɩ seeka yembrã sẽn zĩ wã, a ye mi yem tɩ wã yaa n yaa loɛɛg, yaa vẽeneg wʋsg koa. Goamã pa taa yam t'a yõog ninga n kãb n kãb n kãb n kong. Sã n yaa sũnd ned, yaa ra nekda la n bale moora yaa gom sɩda bal yaa la f bas yel-kãngã. Koamba fãa yie be, koam n karem soaf la a wall soaf saani tɩ b mi Wẽnd n bee, tɩ fo zĩig tɩ fo yaa doctor n ket n pa me n bee la fo tũuda yet fo mia alqur'ane, tɩ alqur'ana wilg Wẽnd n bee tɩ fo pa mire yaa alqur'an bʋg la fo mi wã sã n paas soy-tãan rẽ. Wẽnna yaafdo. Almuhim, ned sã n zabd yelle tɩ yaa sɩda, a neem tɩ yaa sɩd t'a zabd ne, a sã wa bãng tɩ yaa ziri, a lebgdem. Ya rẽnda kɩta Abdallah bn Abi Umaya a tuubem, Almusayyab yẽ tuubem tɩ b lebg nabiyaam soahabsẽ, yaa soahab bɛda. Donc zĩ-kãngã zĩig la mora n dat n nek tõnd dag noorã bãngr n yaa bãng bãaneg sĩn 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 n be be. Bõe yĩnga tɩ nabiyaamã nidg pãnga ne a saam-bilã na tuubi tɩ Wẽnd pa reeg yẽ tuubg ye, tɩ neb nins meng sẽn zĩndi n yaa sabab ne a saam-bilã menenga tɩ Wẽnnaam wa ree bãmb rẽmb tuubgo. Yaa sẽn na n wilg tɩ b bãngd yella bɩ Wẽnnaam nuge, pa ned nugẽ la be. Rẽnd la maan woto wã la nabiyaamã alayhi salatu wasalam yɛɛl yã wa aba an yaqula la ilaha illa Allah, tɩ yẽ pa yaa Abu Talib goama dɛ, tɩ yẽ pa yaa Abdulmutalib dĩinã zugu la a tõdge tɩ yẽ pa na n yel la ilaha illa Allah wa. La nabiyaamã alayhi salatu wasalam nimbãan-zoeerã ket n bɩ a sũurẽ ret la astagfiranna lak, wallah nan kosa Wẽnnaam t'a yaaf fo ma lam unha ank, tant que alquran sã n pa sig n gɩlgmã, n na kos Wẽnd t'a yaaf fo. Tɩ Wẽnnaam yet pa sakde kos yaafa n kõ wã, pa sakd dɛ. Ma kana linabi, pa yɩ ne nabiyaamã n sõmbe, walladina amanu, pa sõmb ne neb nins me sẽn kõ sɩd ne Wẽnd woo sẽn pa sõmb ne nabiyaamã, an yastagfiru lilmushrikin, tɩ b kos yaafa n kõ lagm n taal rẽmbe, pa sõmbe. Yaa rẽ la b mi yetɩ yãmb sã n kẽng ned kʋʋr pʋʋsgɔ t'a soaba yaa lagm n taar soaba, ou bien soaba pa l'islam ye, ya kifra, yãmb tõn kosa Wẽnd n kõ sẽn vʋɩɩba kɔa la ãmb kos n kõ kiidã pa tõe dĩinã pʋgẽ ye. Wo Wẽnna yaaf la a yolsã, Wẽnd yeelame t'a pa yaafd kifre la fo n tõe bale. Wẽnna gõos sẽn basa, Wẽnna kãndga sẽn basa, Wẽnna koglga sẽn basa, Wẽnna yẽes y nintãm la sẽn wõnd woto buudu la fo tõn pʋʋsa kʋʋra kɔa. ومن هنا بعض الشباب من أهل السنة والجماعة اتصلونا لما ذهب أهل السنة والجماعة للتعزية عند وفاة شيخ رحمة الله. سنة جنم سندا nda bonde la gwamda rahmatullahi sheikh man kalam tɩ ahlu sunna wal jamaa na n tʋg n pʋʋs kʋʋra tɩ ninga yã wã sakda dĩinã pʋga. Walam yafhamu ma'na ta'ziya, kʋʋr pʋʋsgɔ nebã wʋsg ket n pa fasma maana wã nande kʋʋr pʋʋsgɔ. Awalan, ned sã n gam nabiyaam sũnnã wã sallallahu alayhi wa sallam, a tʋg n tʋma ne nabiyaam sũnnã wã wankata fãa gilli, toom wankatɛ, noom wankatɛ. Walmujamala la tuqbalu fi sunna, yols yols mag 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 nabiyaam sũnnã wã pʋgẽ tɩ bɩd-a rɛm wa naagɛ tɩ yaa dĩinã la yãmb na n gʋsg n kõba, pa sakd dĩinã pʋgẽ. Bimana ay tõnd me na n basa sũnnã wã zĩ-kãngã a na yɩl tɩ bɩd-a wã rẽm me gesẽ tɩ d kolga taaba tɩ b wa yẽ pa sakd sũnnã wã pʋgẽ. Bɩd-a mor pa kãndg me pa pak fo n gãd f kãndgrã, fo tara nia n data kãndgẽ la a sã wa pa kãndgẽ. Nabiyaam sã n bilã n pa kãndga, bõe n maan nabiyaamã? Bũmb pa maan nabiyaamã, bũmb pa woog nabiyaam daraja wã pʋga. La ãmba wo dĩinã sã n wa kõ sore tɩ yãmb tõnd tʋma ne taab zĩiga. Ne sabab rãmba, bad sabab rãmba waoogame tõnd tak tʋʋmd n taar n wa tɩ pa yãmb meng dĩinã woogr n be pʋgẽ be layla ye. Fa masalan, wala wa kʋʋr pʋʋsgɔ, ned ya kifrɛ, ned ya lagm n taar soaba, ned tõnd tʋg n pʋʋsa kʋʋrɛ b nengẽ. A sãn ya lislaam, ya wẽn-kɩɩsme tõe, pa goamda sẽn na n ya mumin goam kɔa, a sã n ya mumine la sẽn ya vẽenega kʋʋrã pʋʋsgã mosã, a tõn yɩ sabab rãmb wʋsgo, a pipi sababɔ yãmb tʋma dĩinã saglle sẽn tõn yɩ sababɔ a ne yãmb sũyã kolg taaba yembre, a leb n tõn yɩ sababɔ a ne yãmb dĩinã wɛɛngẽ, yãmb tõog n fasem taaba, a leb n tõn yɩ sababɔ tɩ sẽn na n mik tɩ ned ra bɩ a wẽng zug koe, bɩ a tõn bas wẽng ninga sẽn da be be, a leb n tõn yɩ sababɔ a ne ned ning sẽn yaa yam sõng soaba la tags sõng soaba ne neke n bao sɩda. Wo nabiyaamã alayhi salatu wasalam yetɩ sɩda a yaa ãdem-biig bũmb-menemdga, mumin bũmb-menemdga, a sẽn yã zĩig ning fãa a miyame tɩ yaa yẽre, pa ned a to rẽndde, a rɩkda lame. Idan donc kɩta mosã tɩ wala wa ta'ziya, bãngdbã pa tog n dɩk sũnna ne bɩdg rãmb n kalem taabe ayo, la yãmb tʋg n tʋm y sũnna ned nengẽ, baa tɩ ned yaa bɩdga soaba walma ned yaa lagm n taar soaba, yãmb tʋg n tʋm sũnna, pa gɩdg wɛ, pa gɩdg ye, ned fãa yen me yalsg zĩig bala. Donc bãmb gomda yẽgrã la ya woto, bãmb gomda yẽgrã ya woto, a vẽenemã me la woto. La ãmma sã n ya wala wo ned sẽn ya lislaamã, tɩ yãmb ya lislaamb ne taaba, ya mumin rãmb ne taaba, yẽ sik rag n ka be, yãgeng rag n ka be, yãmb pʋʋsda taab kʋya ya vẽenega n kos Wẽnnaam n kõ taaba. Ãdem-biig me fo yeele t'a ya kifrã t'a sã n maan kaalem, ad yaa vẽenem nan bog-bog n be fo nengẽ, vẽenem nan bog-bogo n tog n zĩnd fo nengẽ tɩ fo yaoog n tees ne t'a ya kifra. Ya rẽnda n kɩt be tɩ fo na n soys menga tɩ fo sã n nan pa gom, la f sã n gome bãng tɩ yaa ned a to n so fo. Fo sã n nan pa gom wa neda kẽndame, fo na n pa yeel t'a ya kifr ye, fo ta wiida vẽnegr n pak fo na n soys menga. La fo sã n wa tees t'a ya kifr daare, bãng tɩ yẽ so fo sã n tʋ t'a laasra t'a pa kifra ya, fo n na n yɩ kifra. Yẽ ya woto dɛ, fo sã n yeel tɩ ned t'a ya kifra, fo sã n tʋ t'a laasra mik t'a be arzẽna pʋgã, fo pa na n le kẽ ye. Bale fo sẽn yet t'a ya kibra wingame foo ne yẽ, fo ne pa dĩinã yen ye, tɩ yẽ zĩnd dĩin ninga tɩ kẽesa arzẽne. Donc fo na n bãnga fo ne wãn na n kẽes fo zĩig ninga. Ãdem-biig maana menga gũusgo. Idan rẽnd nabiyaamã alayhi salatu wasalam, Wẽnnaam gɩdg lame t'a ra kos yaafa n kõ ned ninga sẽn bãng n wãag t'a yaa lagm n taar soaba. Mumin nambã me pa kot yaafa n kõ ned la ninga b sẽn bãng n wãage t'a zagl yaa lagm n taar soaba, pa sakde. Ra kos yaafa n kõ ne ra pʋʋs kʋʋr, pa sora yembre, pa bũmba yembre, bala ya kʋʋrã yaa sẽn ket n vʋɩɩbã sũ-maagre, n ket n vʋɩɩbã bãmb sũ-maagre, la ka y kũumã yẽ yẽ loogem. Naam, nabiyaamã alayhi salatu wasalam, Wẽnnaam gɩdga lame la a na n gome morã sẽn dat zĩig ninga mosã. Bõe yĩng tɩ Wẽnnaam pa kãndga Abu Talibɛ neeg naag ne nabiyaam meng sẽn zĩ n kot Wẽnde la a bõosd Wẽnde n dat tɩ soaba Wẽnnaam kãndga, tɩ Wẽnnaam pa kãndga ye? La Wẽnnaam yɛl yaa innaka la tahdi man ahbabt, fo sẽn nonga soaba n data yɩ lislaamã la fo tɩ tõn sɩd kãndg t'a tabend lislaangã dĩin pʋgẽ ye. Yẽ Wẽnnaam tʋʋmdɛ, walakin allaha yahdi man yasha, ya Wẽnnaam n kãndgd tɩ tabende a sẽn dat ned ninga. Ya rẽnda n kɩt mosã tɩ bãngdbã yeel yaa tɩ kãndgrã yaa kãndgrã yiibu, kãndgrã a yaa modɛl yiibu, a pipi modɛlɛ yaa vẽenemã taasgo, yẽ yaa kãndgrã tɩ boond wãnda wingri, wingr kãndgre, fo wing nedã. Wã yã neere, wã yã neere, wã yã sõma. Wẽnd rata woto, wẽnd pa rat woto. Nabiyaam namba yaa yã wã la b n tar n kõt nebã. Bãngdbã yaa yã wã la b tar n kõt nebã, yaa yã wã la b tar n vẽnegd nebã. Rɩl yaa yẽ la Wẽnnaam sẽn gom Sʋrato Shʋra pʋgẽ yetɩ: wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Ya foom nabiyaamã, wallahi, tɩ fo kãndgda nebã n tʋgd sor sẽn tẽeg tɩrga, bɩ maana vẽnegra wɛɛngẽ. Donc bãngdbã yaa yã wã la b soaya na n vẽneg nebã alqur'ana, Wẽnnaam goama, nabiyaamã goama sallallahu alayhi wa sallam, la b vẽneg nabiyaam sũnna wã, la b vẽneg wẽn-yembgã, la b leb n wilg nebã lagm n taara la wẽn-kɩɩsga. Yã wã la bãngdbã soaya, yã wã la bãngdbã tõm maane. Dɩl yaa yã wã la kãndgrã yembre. Kãndgrã yiib n soaba hidayatu tawfiqi wa thabat. Ãdem-biig paam segl sõng kãndgrã pʋga, la a paam tabendg kãndgrã pʋga. Yẽ me yaa kãndgrã bogrã toon dɛga. Yẽ soaba ãdem-biig pa tar hakɛ pʋgẽ be. Yẽ la Wẽnnaam sẽn yeel nabiyaam zĩ-kãngã: fo pa tõn kãndg ned ning fo n date. Sã n yaa ãdem-biig tõn kãndga a sẽn datɛ, wallah, Wẽnnaam nabiyaamã Ibrahim baaba pa kiid n ta ya kifre. Karme Suratul Maryam n ges annabi Ibrahim sẽn gom ne baaba wã. A baoola lame: ya abati, ya abati, ya abati, n na ta noorã tã n baab sõngo võos f meng ne soetãana tũ Arrahman naaba yembre sak mam sẽn wa ne wã n gom ne nimbãan-goamã. La a baaba lekr ne a yɛla Ibrahim yɛla yiib yembre yãke tɩ f bas ne maam goamã walma b lob f n yiis tẽngã pa tar tãabe. Yaa bas goamã walla b lob f n yiis tẽngã a tõdgem. Ãdem-biig sã n da tõe yãme n kãndg ne t'a tabend dĩinã ne yẽ meng pãng la yẽ meng tõoga, Wẽnnaam nabiyaamã Nuus biigã ra pa paad n bugmã pʋgẽ. La nabi Nuh me goama ne n baoola: ya bunay, n biig sõngo, irkab maana, wa zomb naag tõnd limoongã zãma tɩ tɩlge, wala takun maa alkafirin, ra na n kɩf n nam tɩ b yaa halakdba dũni laasra. Wã yaa Wẽnnaam goam t'a baaba wã taasa t'a tõdg wẽnd goama la a wa ne yẽ meng yam tagsgo. Wẽnd goam zĩiga, ãdem-biiga, bas fo yam tagsga tɩ pa le nafde. Qala saawi ila jabalin yasimuni min alma. En baaba pa na n naay tɩ yẽ na n doɛɛga tãngã n na n koglg yẽnda n yi koomã bõrb. La a baaba yeela tɩ pa goamã yiibu pa tãabe rũndã tɩlgr ka be sãn pa sẽn naaga tõndo. Gom-kãngã me baasgɔ a topa pʋgle: fa hala baynahuma almawju fa kana min almugraqin. Ko wiigã n kell n wẽ b yiibã ne taab sʋk pĩm biigã yaa kɩf n namba yembre. Kãndgrã sã n da bɩ a nabi Nuh nugẽ, a pa paamd bugmã pʋgẽ ye. Kãndgrã a sã n be ãdem-biig nugẽ tɩ yaa kãndg tɩ tabende ne ãdem-biigã meng pãnga la ãdem-biigã tõoga, aa Wẽnnaam nabiyaamã Loot pagã pa yɩt n bugum bɩ ye. La Wẽnnaam yeela a nabi Loot yaa sãd yibeoogo fo ne lislaambã n yi ra vɩlg n ges tẽngã tɩ Wẽnd na n halka lame. Yãmb me Wẽnd na n põsg yãmb fo paga a yembr bale bugum biiga a halakdame n na n bugum koamba. Ãdem-biig sã n da tõe yame ne yẽ meng pãng la a raoodɔ n kãndg ne t'a tabend Wẽnnaam dĩinã, a nabi Loot pagã a pa yɩt n bugum bɩ, a nabi Nuh pagã a pa yɩt n bugum bɩ ye. Donc bãmba yaa nabiyaam namba. Ãdem-biig sã n da tõe ya ne yẽ meng pãnga la yẽ meng raoodɔ n kãndg neda t'a sɩd tabend dĩinã, tõnd nabiyaamã Mohamad sallallahu alayhi wa sallam a saam-bila Abu Talib a pa yɩt n bugum bɩ ye, yaa nidg pãng ninga. Donc yella fãa bɩ Wẽnnaam nugi. Yãmb ãdem-biisã sẽn tõe: waltakun minkum ummatun ya'muruna bilma'rufi wa yanhauna 'anil munkar. Yãmb modg n yɩ zãma n sagend ne manegre la y gɩdgd n yit sãanga. Yaa yã wã la yãmb tõe. Yã wã boondame tɩ akhdhu sabab, sabab rɩkre. Anta kalwalid, anti kalwalida, kal akh alkabir. كالأخت الكبيرة، كالعم، wala fo sẽn ya baaba, wala fo sẽn ya ma wã, wala fo sẽn ya pʋgdba, wala fo sẽn ya kẽem kasengã, yaa sababa rɩkr n be ne fo tɩ fo karem koambã Wẽnnaam dĩinã, fo wini koambã Wẽnnaam dĩinã, pagabã, baab rãmbã, ma rãmba, wãnda yã wã soaba tõoga la fo tara. Fo sã n pa rɩk yã wã soaba, Wẽnd sʋkda fo laasra. Ned ning sẽn n yɛɛba a koamb wubri, a pagb wubri, ned sẽn bɩ a tẽng wubri, Wẽnnaam sʋkda la laasra. Sã n mikame tɩ ãdem-biig sã n yeeb ned sẽn bɩ a tẽngr rɩɩbɔ, sekame t'a yɩ bugum-biiga, bãng-y tɩ sẽn tog n yeeb ãdem-biig yõorã yẽ n yɩɩd wẽnga. Nabiyaamã alayhi salatu wasalam yeelame: kafa bilmar'i ithman an yudayi'a quta man yaulu. Seka ne ãdem-biig yel-beedo t'a kẽ bugmã pʋga t'a sã n yeeb ned ning sẽn bɩ a tẽngr rɩɩbɔ. Ned n be fo tẽngrɛ, fo n sõmba gesb rɩɩbã, yel tɩ fo yɛɛba, seka ne f yel-beedo tɩ f halk laasra. La sã n wa mikame tɩ yaa yõorã meng mosã la fo yɛɛbɛ, yaa mi tɩ yẽ yel-beed n yɩɩda. Donc ãdem-biig togame n nidg pãng ne sababa rɩkrẽ. La ãmma a soaba sɩd reeg fo sababa rɩkrã n tabende wo fo n dat to-to wã, yẽ bee Wẽnnaam nugẽ. Donc tõnd dũni ka d yõk sabab rãmbã la d bas yella hakɩɩka ne sabab rãmbã soaba. Donc wãnda fãa yaa dag noor namb n na n wilg tõndo tɩ sã n ne Wẽnnaam dĩinã, yaa tõnd sɩd yãegd meng n bao Wẽnd, la d yãegd meng n kos Wẽnd, la d pidgd mense n yɩ rʋbsã la tẽn-kuga rellgo. Kãnegrã pa be b nugẽ ye, laasra yolsgã pa be b nugẽ ye, woo dũni wã yolsgã n pa be b nugẽ wã. A fãa gillã bɩ a soaba Wẽnnaamã yembr tãa nugẽ. Yaa rẽnda n kɩt mosã tɩ mora wa ne ayar kãngã na n wilg tõndo la a leb n kõ tõnd vẽenem. A ne ka yɛla n yaa important wʋsgo. A pipi yaa bõe? Ãdem-biig modg n yõk tũud-n-sa sõngo a vɩɩmã pʋga. Fo tũud-n-taagã modg t'a yɩ ne n tɩrga fo vɩɩmã pʋga. Sõor wʋsgo neb bog-bogo sẽn yɩ bugum koamba, a ne pẽt n taas sababu. Nina pa mi rãam wa, la a zĩid-n-taagã yĩnga me yũuda rãam. Nina pa mi siga yũub wa, la fo me reeg n fõog bilf yĩnga, a lebga a taoor soaba. Nina pa mi yoob ye, la a tũud-n-taag fuur n gẽnende b d pʋgsarb t'a pʋgdã, a lebga yood gãn-daoogo. Moos pa yet ãdem-biig pa pʋgd yũug n pa wõb nem kãado. A yaa tɩ tõnd pa wõbd nem kãade, yẽ yaa sẽn yaa vugrã. Tõnd kẽ sʋʋda n yel sʋʋda rɛmbã tõnd pa wõbd nem kãade. B tara nemd n maan alhasud ma bihsal, alhasud ma bihsal, tɩ sũ-kẽ ned kõn paame. B keld n pasa nemda woto n dʋg koomã n dɩk n kiig n yaoog n pusg yam fãa, tõnd sẽn pa rata ning n paase. Yaa wãbr bala. Tõnd fãa sɩngame tɩ n pa wõbd nem kãad la tõnd pa wõbd yam f la. La sẽn yaa tũud n taasa yaa wa tõnd fãa wa lebga a hasud ma bihsal, yaa wãbr bala. Donc yẽ la moosã rɩk koɛɛg tɩ pa tũud yũug n pa wõb nem kãade. Walmar'u ala dini khalilihi. Pĩnda arab sã sẽn da rat n bão ned zʋgdɔ, pa sʋkda zagl zʋgdã yaa wãna wɛ? Sʋkda yaa ãnnam la a tũud n taase. A zagl n be yãmb sak n wa yaa a tũud n taas yaa ãnnamba. B yee n sõdɛ a zagl ne a zagl ne a zagl tɩ b zĩnd n ges bãmb beoo la b n bãng neda. Donc ãdem-biig fãa bãng ãn la fo tũud n taaga. Yã wã yaa tɩlɛ ka la nebã na n wa rɩk nia wẽng n doglg fo tɩ f zĩnd tɩ f pa mi tĩirã, lebg n kõnd fo zo-rãmbã n gese tɩ tõe tɩ nebã tara bʋʋm la b n dɩk wẽngã n dogl fã. Yaa rẽnda n kɩt wãnkat ninga b mi n yõk nina n kẽng prison wã n tʋg n bãng tɩ pa yẽ tɩ b yaoog n wa ne wã. Bala b yõka a tũud n taasã fãa n loog ne sã n pa b wa loog neeme. Donc Abu Jahal namba, Abu Talib, a sã n da pa n tũud n taas yaa sababa ra pa na n zĩndi. La bãngẽ tɩ sababa a fãa yɩ Wẽnnaam nengẽ. Bala Wẽnnaam sã n da pa kordẽ yaa a na n tuub yãmb tao tɩ daar n kãngã pa ta ye. Ãdem-biig fãa mao ne fo nia wã yɩlgre. Wẽnna yɩlgd nia rãmbã n kõdo. Wẽnd minimã ãdem-biig tʋg n baoolame tɩ sɛka menga. Yẽ zɩlem-beed rãmb ziri, a pa namsd foo ye. Wẽnna zãagd ne zɩlem-beedo, Wẽnna zãagd ne ziri, Wẽnna yaafd zũnub rãmba, diinã tʋm ne pʋ-peelmã. Wẽnna lokd fãa gilli, Wẽnna lokd fãa gilli, Wẽnna sik basam yamd zamaanã pʋga. Wẽnna zãagd ne rabeemã yɛla, zãagd ne zɩɩmã wɩdengõ, la a paasda tẽngã barka leb n paasa segl sõngo. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.